Good morning. Ndifuna ndikambe update yokhuzana ndi America ndi nkhani yawo yofuna kutenga Greenland. Makamaka Trump chifukwa si America yayi koma Trump. Nakamba kale kuti pali ma redundancy ambirimbiri. Makamaka pa nkhani yonena kuti America ili kale ndi mabesi ku ma military bases ku Greenland omwe anapatsidwa kuchokera pamene inathera World War II akhalali nawo ndithu. Ndiye ma arguments yawo sakupanga hold water. Komanso ma arguments onena kuti sitikufuna Russia ikhale neighbor pomwe ali ndi dera la Alaska lomwe lili very close to Russia. And dera la Alaska lo anachitanso kukaligula okha ma Americans. So it doesn't even make sense. Anyway, dzulo kunali meeting yomwe ma foreign ministers a dziko la Denmark ndi a Greenland ananyamuka kupita ku White House. Ma foreign ministers amenewa ulendo wawo originally amayenera kukakumana ndi foreign secretary wa US Marco Rubio kuti akambirane nkhani imeneyi. Koma kunapezeka kuti meeting ija idapangidwa schedule. Vice President wa America J.D. Vance anapezeka kuti anapanga demand kuti afuna akakhale nawo ku meeting iwo. Vice President amenewa chaka chatha anapita ku Greenland. Ndipo atapita ku Greenland anayamba ali ku Greenland kuja kumalankhula mapanga ma video onena kuti Denmark palibe chimene ikupanga ku Greenland kuno. Greenland zinthu zikuonongeka, there is nothing that is happening here. Denmark is not giving Greenland is not developing anything on Greenland. I think America needs to do something. J.D. Vance ndi amene anayamba kupanga push kupanga encourage Trump kuti America itenge Greenland. Ndiye atamva zoti ma foreign ministers akukumana ndi Marco Rubio anapanga demand kuti akakhale nawo meeting kuja, which wasn't a good sign kwa ma Europeans. Anyway, ku meeting kuja ndimamvetsera pompano press conference chifukwa atamaliza anakamba press conference. Ndipo press conference imeneyi ma foreign ministers a Denmark ndi Greenland anena kuti sanagwirizane ndi zimene America ikufuna. Ndipo iwo salolera zoti sakuvomereza zoti Greenland iperekedwe m'manja mwa America. Komanso ayipasa America ma options onena kuti popeza mukudandaula za security mutha kutiuza ngati mufuna muonjezere asilikali kaya mufuna mubwerese muzapange stores into pa Greenland kaya mufuna mmange china chake pa Greenland, you can tell us, we will consider you. And kaya ife also mufuna kuti tiongezere security, we can increase our security kuti tikupangeni convince kuti we are serious, you don't have to worry about Russia, China, we are secure here. After all, Denmark is a member of NATO. America is a member of NATO. Greenland is in NATO. And by being under Denmark, Greenland is also in NATO. Therefore, NATO is responsible for protecting Greenland. Chifukwa NATO ili ndi agreement yawo yomwe imachedwa Article 5. Article 5 ndionena kuti if wina aliyense kupanga ataki membala wa NATO wapanga ataki NATO yonse. Mwina ena simadziwa chimene anthu amaopera NATO. Russia ikamati ikuopa NATO, amaopera yani? Amaopa kuti achena Ukraine aja akalowa mu NATO akhala protected by Article 5. Meaning kuti attack kungoipanga attack Ukraine ndi kuti wapanga attack NATO yonse. All NATO members ayenera apita akapange akathandize zawo. So Greenland is protected by this article. Chifukwa Greenland ili mu NATO. So the argument yonena kuti yeah, see it safe, yeah, ikhala safe pokapoka ikhale m'manja mwathu America a Trump, argument iyi ikuoneka yodzikonda, ikuoneka argument ina yake ya bully yoncho. Because inu muli mu NATO. And anzana akubasani offer kuzana chabwino ngati mufuna muonjezera asilikali onjezerani boni. Ngati mufuna mutane onjezera komano zoti mutenge delali ayi. And to make matters worse, Donald Trump sanafuse anthu aku Greenland. Mwina anthu aku Greenland akanakhala kuti anthu aku Greenland ipo akufuna atasanduka ma Americans, akufuna akhale m'manja mwa America. Mwina mutaona kuti pali argument. Koma anthu aku Greenland sakufuna kukhala kwa ma Americans. And Donald Trump wafusidwa kuti mwamva zimene anthu aku Greenland alankhula. Anthu aku Greenland akuti between America and Denmark, they choose Denmark because they have historical ties with Denmark over 500 years. Donald Trump wanena kuti I don't know walankhula zimene ndani sindikumudziwa
And that is their problem. I don't care. Not good at all. Not good at all. Yet. So padakali pano meeting ya White House yata sana mvaneko the secretaries, the foreign secretaries, my foreign secretary ndi chimodzimodzi ma ministers aja maiko ena machedwa ma secretaries. Minister of Defense ku Malawi ku America, the Secretary of Defense. Okay, Minister of Foreign Affairs ku America, the Secretary of Foreign Affairs. Yeah, so ndikamati ma secretary, I hope musimvetsa, it means my ministers. Yeah, so my ministers aku foreign affairs aku Greenland da Denmark yo alankula pa press conference kuti sana mvane da America. Yeah, they were hoping kuti apanga convince Marco Rubio kuti Marco Rubio can be reasonable. Komano kubwera kwa J.D. Vance yemwe ndi vice president wa Trump ku meeting iko, it seems kuti zizasokoneza zinthu kulankhula kwake kunali kwa demand. And Trump wabanga react ponena kuti they cannot trust Denmark to protect Greenland. And ngati kuti sakufunanso kumva china chiliyonse. Yeah, so we will see going forward kuti zikhala bwanji. Komano akuti akhazikisa committee yoti ikapitirize kukambirana nkhani and ikumananso in 3 weeks time. Another important thing, Congress ku America inamuyitana Marco Rubio, minister yoti akalankhuleko akayankhe mafunso ku Congress. Ndipo anamfunsa za ku Venezuela. Kuli ku Venezuela matinamiza maduza zakuti. Lero mwapanga invade Venezuela, mwatenga president ndipo mukumanena kuti you are in charge of Venezuela. When did we start taking over other people's countries? Ndiye za Greenland mutuuze mukuti yani. Marco Rubio wanena kuti offer ya Trump. Chifukwa Trump sakulankhula kuti Greenland yo mufuna yani? Mufuna muitenge bwanji. So Marco Rubio walankhula ku Congress kunena kuti the idea ndiyo agule America igule Greenland ku Denmark, ipereke ndalama itenge Greenland. Akuti that's the idea. Koma Trump has never mentioned that. Nakuza ndikali kuti mu history President Truman anaperekapo offer ya 100 million. Tawi imeneyo ma 1946. Komano Trump sanapereke sanachule figure ina yose kuti akupereka offer ina yose. Akungokamba zoti we need Greenland. Zikaganika titenga force. You understand? Yeah, so I don't know if we can trust Marco Rubio. Chifuka Marco Rubio cannot control Trump, nobody can tame Trump. It seems akupanga zimene yeye akufuna ngati the king of the world. Anyway, that's just the update on Greenland and the United States of America that I wanted to give out there. If you haven't yet subscribed, please subscribe to my channel. Stay blessed and have a wonderful day.